Kisa kisa porima bai se style khayo nwng le. Kisa kisa Sir, ang achugwi de mano? Achukdi akon. Nwng tini saimanna bwle? Hojalai dance group ni interview. O sir, tamo saimaya tongkhaisa. Hwnkhe sikang ni mung sagra di. Mung da sir? Mung no sadi, khunju kom da khna. Sir, mung no sao, mung da. O kobor matha kharap chwrai, nini mung sadi. O sir, nwng busi bujiya, ani mung mung da sir. O tal sokya chwrai, gada chono, nini mung sadi, tamo biyang biyang sai tongno. Sir, ang saina tong le, ani mung mung da. Omo, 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 ang kobor chanai kha. Nini mung saya khe nini babani mung phano sadi tamo. O sir, babani mung da? Kopa, nini babani mung no sadi. O sir, baba mung maya. O, bwtwi borok sano buphani mung maya. O sir, baba mung masi maya hwnkhe tamo khlainai sa? O, nwng nuphani mung si maya. Amo si interview rina phaio. Hai sir, baba mung masi maya hwnkhe koi bar sanani se. Ang tei waisa bara sungya. Nini babani mung kubui da maya? Maya, maya, mayo. Tei koi bar sanani, ani baba mung maya. O mwtai rok, ang tini bomtwi borokni interview nai tongkha, o mwtai rok, nwng ano banchri sinai. Do, hingke sadi nwmani mung? Mani mung saya. Iko, wng jao kha, waija jao kha. Tabuk khe bini mani mung se saya. O sir, mani mung saya ba tamo joli jagwi tong jao kha. Ihi joliya, nini mani mung se sadi. Tei koi bar sanani saya mani mung. Are, nwng nini mani mung mani si tongo hwnkhe, sanani tamo wngjak ba ano? Sir, ang abono sai tong bwle, ang mani mung sayo. Ei, bebukhup jat, nwng na kobor na ano kobor khlaina nai tongno? Sir, ang le kobor ya kaham no, nwng le kobor da kaham bwle ang sai maya. Wngkha, ang nono tei mung mang sungliya, itihas rok sai da man. O, tamo sai maya tongni se sir, pura kaham khe sai mano. Ajay Devgan je last e je disung disung khe fight di kha, pura moja nangsukha. Ari kobor jat, nwng agi school o history boi rok poriya da? Sir, history boi rok le porijak, hai phano history channel rok naijago ta. Huh? O murkho chwrai. Nwng itihas rogo Shahajan Akbar rok mung khwnaya kho diba? O sir, kisa misa khwnakha Akbar rok hwnwi. Khwnakhe to kaham kok no. Hinkhe Akbar bo sono achai? Nwng sai de ma? Sir, buini bwsa bwtwi buphuru achai ang tam hin sanai sa. Nwng sai mana muchung khai buma buphang thang sungwi nai di ta. Oh, acha, nini thani bithi da tong? Tamni bithi sa? Thwimani bithi thwimani, ang chawi thwinani mora sa. Do sadi tabuk Akborni bihikni mung tamo? Sir, nwng bo tamno wansukha, ano question sungkha, buini bihikni mung tamo, buini bihik naithok da sitra, buini bihikni bwsang chikon da kotor, buini bihikni khaja kotor da chikon, obo ang khus khainai da sir, nwng pura lucha si le. Nwng da ano lucha hinai, bebukhup cherai. Get out, out, ano bwskangni tabuk no nongkhor thangdi. Khuak, khuak. Tom boss, tom sasu, chirikhogwi ringkha sa ano no. Botol ni twi pai tongkha, twi kisa ribai khe di khuak. Ni boss. Khuak, thaijing thanai cherai, pura asta gada. Buphani mung sungmani bo manya phu, bumani mung sungmani bo saya phu. O cheraini bobisot pura ses. Boss, buphani mung ba maya ta. Are gada, nwng si maya phano. O chwrai to mana nang bwle buphani mung. Hwnkhe nini si bujima bul tong bwle boss. Buphani mung ba Maya Debbarma, bumani mung hwnkhe Saya Debbarma, bini mung hwnkhe Mungda Debbarma. Ako nwng thangchidi.